Selamat malam pemirsa, 1 jam lebih dekat malam ini kembali hadir ke hadapan Anda. Kali ini saya Indira Rahmawati mengajak Anda menyambangi Kuala Lumpur, Malaysia, sebuah ibu kota yang memiliki populasi sekitar 1,7 juta jiwa. Kuala Lumpur sendiri merupakan salah satu metropolitan yang memiliki pertumbuhan penduduk dan ekonomi tercepat di Asia Tenggara. Kuala Lumpur juga merupakan rumah bagi Menara Kembar Petronas yang sempat didapuk sebagai bangunan tertinggi di dunia tahun 1998 hingga 2004. Nah, melihat pesatnya perkembangan Malaysia, rasanya saya merasa perlu untuk berbincang dengan sosok yang dianggap membangun negeri ini. Kita akan melihat bagaimana masa kecilnya, perjalanan karirnya, dan bahkan sepak terjang beliau ketika hampir semua Perdana Menteri di Malaysia dikritisikan. Berikut adalah profil Tun Mahathir. Dr. Mahathir bin Haji Mohamad atau yang lebih dikenal dengan nama Tun Mahathir Mohamad adalah mantan Perdana Menteri keempat Malaysia yang menjabat dari tahun 1981 hingga 2003. Di bawah kepemimpinannya selama 22 tahun, Malaysia mengalami modernisasi pesat dan menikmati kemakmuran di segala lapisan masyarakatnya. Politisi yang juga dijuluki Dr. M ini lahir di Alor Setar, Kedah, Malaysia pada 20 Desember 1925 dan merupakan anak bungsu dari 9 bersaudara, pasangan Enci Muhammad bin Iskandar dan Wan Tempawan binti Wan Hanafi. Sosok yang namanya terkenal di masyarakat Indonesia tahun 90-an ini mengenyam pendidikan kedokteran di King Edward VII College of Medicine, University Malaya, Singapura tahun 1947. Sebelum masuk ke dalam parlemen Malaysia, Tun Mahathir bergabung dalam partai terbesar yang ada di Malaysia, yakni United Malays National Organizations atau UMNO. Ia bahkan terpilih menjadi ketua umum partai tersebut di tahun yang sama ia menjabat sebagai Perdana Menteri. Kontroversi memang kerap hadir dalam kepemimpinannya. Ia jugalah yang bertanggung jawab dalam memecat Datuk Sri Anwar Ibrahim dari semua jabatan dalam kerajaan dan partai politik UMNO tahun 1998. Saat memasuki masa akhir jabatan sebagai Perdana Menteri, Mahathir mengangkat Datuk Sri Abdullah Ahmad Badawi pada tahun 2003. Karir politiknya yang telah berjalan selama hampir 40 tahun membuatnya tetap aktif walaupun tak lagi menjabat sebagai Perdana Menteri. Istri Tun Mahathir bernama Siti Hasmah. Pernikahan mantan Menteri Pendidikan pada tahun 1974 bersama Siti Hasmah ini menghasilkan 7 orang anak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah memberikan waktu untuk kami. Ini kalau saya melihat Tun masih sangat segar, ya. Boleh tahu nggak usia berapa Tun? Usia 90 lebih. 90 lebih. Usia kebugarannya apa Tun? Saya segala-galanya secara sederhana. Saya tidak mengisap rokok, tidak minum, makan pun berhati-hati. Saya jaga. Baik, Tun, sekarang kita mungkin mulai bincang agak lebih serius sedikit mengenai kondisi politik Malaysia. Saya ingat dan juga saya yakin publik juga ingat tahun 2015 itu Tun sempat turun demo ke jalan bersama rakyat Malaysia, istilahnya demo bersih 4.0, dan kemudian pada saat itu Tun juga ikut untuk meminta Perdana Menteri turun. Pada saat itu juga beberapa waktu sebelumnya justru Tun mendukung Najib Razak sebagai Perdana Menteri. Ini komentar Tun apa? Ya, Najib, saya punya banyak harapan kepada Najib sebagai anak kepada Tun Razak, seorang pemimpin yang menyumbang banyak kepada pembangunan Malaysia. Saya mempunyai harapan anaknya juga akan buat sedemikian. Tetapi saya dapati dia berbeza daripada bapaknya. Baik, dan kalau melihat lagi ke beberapa waktu belakang,
Tun juga tidak hanya mengkritisi Najib Razak sebagai Perdana Menteri, tetapi juga hampir selalu memberikan kritik-kritik untuk siapapun yang menjadi Perdana Menteri pada saat itu. Seringkali kritikan Tun kepada Perdana Menteri yang sedang memerintah pada saat ini berujung kontroversi itu. Jadi saking pedasnya kritikan Tun kepada Perdana Menteri pada saat itu. Ya, memang saya kalau ada benda yang tak kena, tak betul dilakukan, walaupun daripada parti sendiri, pemimpin sendiri, saya berpendapat saya harus menegur. Ini bermula daripada masa Tunku Abdul Rahman dahulu, Perdana Menteri yang pertama, saya juga menegur, dan kemudian daripada itu saya menegur pemerintahan Abdullah, dan sekarang ini Najib. Walaupun di awal pada saat pemilihan umum Tun mendukung calon ini supaya naik begitu, belakangan hari dikritik. Persepsi seseorang berbeza ataupun prestasinya berbeza sebelum dia ini berkuasa. Umpamanya Dato' Abdullah dikenali sebagai bersih, Mr. Clean. Jadi saya pilih orang yang bersih, Mr. Clean. Tapi setelah memegang jawatan berkuasa, ternampaknya tidak begitu clean. Demikian juga dengan Dato' Sri Najib. Dia terkenal sebagai anak Perdana Menteri yang kedua yang menyumbang banyak kepada Malaysia, dan saya percaya dia juga akan berbuat demikian. Tetapi setelah dia mendapat kuasa, barulah timbul cara-cara pendekatannya yang tidak baik. Baik, jadi Tun tidak akan berhenti mengkritik siapapun yang keluar dari jalur begitu ya. Baik, parti lawan pun saya kritik, tapi saya tak berhenti dengan parti lawan saja. Oke, dan kemana sih arah politik Malaysia selanjutnya di mata Tun kira-kira? Akan terwujudkah demokrasi? Ya, kita ingin kembali kepada sistem lama yang mana rakyat boleh bersuara, boleh memilih siapa saja. Tapi sekarang ini kita dapati sistem yang ada sekarang ini menghalang rakyat daripada bebas bersuara ataupun memilih sesiapa lain, ataupun tidak menyokong Perdana Menteri yang sedia ada. Kalau ada ternampak seolah-olah tidak menyokong, maka polis akan soal. Saya sendiri akan disoal dalam beberapa hari lagi kerana menulis dalam blog saya tentang korupsi. Jadi rakyat berasa takut kerana ada kalanya seorang yang membuat laporan polis terhadap Najib, laporan itu tidak disiasat, sebaliknya dia dipanggil, disoal, ditahan, dimasuk dalam penjara, lepas tu dibicara. Jadi ini menakutkan orang. Kalau menegur Najib ataupun membuat apa-apa tindakan kepadanya, polis akan boleh tangkap dan melakukan soal selidik dan sebagainya. Nah, tentang awal terjun ke politik nih, Tun ya, tahun 1959 Tun terjun ke politik kan Tun, dan kemudian dianggap memiliki sikap politik yang berbeda begitu Tun dibandingkan dengan Perdana Menteri sebelumnya, karena Tun dianggap lebih bicara lantang, kemudian juga kritis terhadap Barat, dalam hal ini Amerika, agak berbeda, dan ini dianggap kontroversial juga karena dianggap tidak Melayu begitu Tun. Ya, dan ini tetap Tun pertahankan sampai dengan sekarang. Ini mengenai anggapan-anggapan tersebut terhadap Tun, ada komentar khusus? Ya, tiap seorang Perdana Menteri berhak untuk mengubah dasar-dasar dan pendekatannya sendiri, asalkan dia mendatangkan kebaikan kepada negara. Sebelum saya jadi Perdana Menteri, saya lihat kita terlalu rapat dengan Barat sehingga kita tidak nampak kebaikan di pihak-pihak yang lain. Saya berpendapat ini tidak baik bagi negara. Sebab itu apabila saya ambil alih, saya kaji semula
dan saya berpendapat bahawa kita harus imbangkan persahabatan kita dengan semua negara di dunia. Kita ingin berbaik-baik dengan semua, sama ada mereka komunis, tidak komunis, ataupun sosialis ataupun kapitalis. Itu masalah mereka. Masalah kita ialah mencari rakan dagang. Sistem mereka itu tidak mengapa. Sebab itu apabila kita dapati negara-negara barat menggunakan cara kekerasan, saya terpaksa tegur, dan kita masih baik dengan mereka, hubungan tidak diputuskan, tetapi teguran terhadap percubaan menggunakan tentera untuk menyelesaikan masalah ini tidak akan datang kebaikan. Sebab itu saya tegur. Boleh tahu nggak tuh dapat dari mana karakter keras, vokal, dan berani untuk menentang Barat ini tuh? Kita perlu tahu setakat mana kita boleh. Kita sudah akan kelemahan kita. Kalaupun kita ini menegur, menentang, kita harus tahu setakat mana boleh mengikut kekuatan kita dan kekuatan mereka. Jadi kalau kita bijak sedikit, menegur dengan cara yang tidak sampai kepada tahap mereka menjadi musuh ketat kita dan ingin serang kita, saya ingat kita boleh survive. Sebaliknya kalau kita menentang dengan guna kekerasan, violence, guna terorisme, itu akan mengundangkan balasan yang kita tidak mampu mempertahankan diri kita. Jadi walaupun saya tegur, ada hadnya. Baik. Dan kalau tadi tahun 59 terjun ke politik, kemudian berjalannya dengan waktu, Tun kemudian dilantik dan menjabat Perdana Menteri tahun 81 ya, dan juga sebagai Ketua Umum UMNO. Nah, ada banyak proyek-proyek ambisius yang Tun lakukan untuk Kuala Lumpur, untuk Malaysia secara keseluruhan. Tapi di lain pihak juga ada orang yang mencibir gitu, untuk apa bangunan setinggi itu dan lain-lain gitu. Apa tujuan dari Tun untuk membangun ambisi-ambisi itu Tun? Semua keputusan mana-mana pemimpin terdedah kepada teguran dan kritikan. Itu kita harus terima. Tetapi kalau kita berpendapat bahawa apa yang kita lakukan itu akan mendatang kebaikan, tidak sepenuhnya, tapi kebaikan, kita harus berani melaksanakan. Umpamanya kalau kita bercadang untuk membuat jembatan Pulau Pinang, ya memang belanja banyak, tetapi kita nampak masa depan kegunaan jembatan itu akan meningkat, dan dia satu hari tak dapat tidak kita perlu adakan. Jadi kita bina. Begitu juga dengan Petronas Twin Towers. Pada masa itu Petronas mempunyai keuangan yang sihat, bahkan mereka kalau nak buat 10 Twin Towers itu pun boleh. Mereka cuma bina satu pasangan saja. Itu mampu kita buat, tak menjadi masalah finance kepada kita. Jadi kita buat apa yang kita mampu, dan kita akan dikecam, tetapi tak mengapa, kerana akhirnya rakyat akan lihat bahawa ini adalah satu yang boleh dibanggakan. Ini apa yang Tun lihat di visi masa depan, bahwa Malaysia harus punya ikon yang paling baik, yang paling tinggi misalnya. Pada saat itu apa yang ingin Tun buktikan? Saya bandingkan dengan satu orang yang pendek. Untuk dia dilihat oleh yang orang lain, dia berdiri atas satu kotak, satu tong, supaya dia dapat dilihat. Kita negara yang lemah, yang miskin, untuk memperdengarkan suara kita, kita harus berdiri atas satu platform yang lebih tinggi. Dan bagi saya, mengadakan Twin Towers yang tertinggi di dunia ini merupakan usaha kita untuk dilihat oleh dunia, supaya suara kita mempunyai kesan sedikit sebanyak. Dan itu terbukti. Sampai dengan sekarang cukup banyak
orang dari luar negeri datang ke KL dan kemudian melihat mendongakkan kepala ke atas melihat Twin Towers. Ya. Tun senang, bangga, bahagia. Dulu saya pergi ke New York untuk lihat bangunan yang tertinggi. Sekarang orang New York datang sini untuk lihat. Jadi kita bangga. Kita bangga dengan pencapaian yang bukanlah terlalu besar, tapi yang mampu kita adakan. Baik. Satu saya nak dia sikap keterbukaan. Mungkin orang menganggap dia sebagai, ada orang menganggap sama dia tidak mau mendengar cakap orang tapi dia hanya memakai dia hanya menggunakan hak atau sikap ketetuan dan juga autoritarian. Tapi sebenarnya kalau dia bertanya dengan semua pengarang-pengarang akhbar, tiap polisi yang dia hendak jalankan dia panggil semua ketua pengarang dan kita boleh menyatakan kepadanya secara terbuka, boleh baik soal khabar Cina, soal bahasa Melayu, soal bahasa kita cakap secara terbuka, dan kalau ada yang benar dia terima. Jadi dia beri pragmatik. Dan saya ingat hanya matlamatnya yang jelas, matlamatnya jelas, iaitu apa juga dibuatnya adalah untuk kepentingan mengangkat maruah bangsa. Tapi kepada dunia, kepada orang Malaysia, dia akan terus kekal sebagai satu enigmatik India yang sukar untuk dipahami, dan dia sanggup melakukan apa sahaja untuk keyakinannya. Dia membangunkan self-esteem. Umpamanya yang dia membangunkan Petronas Tower, itu dianggap sebagai membazir. Tapi apa yang tidak disedari ialah dia membuktikan bahawa Malaysia bukan kepada dunia, kepada Singapura sendiri, bahawa we can do better than Singapore. Sebab masa itu setiap orang Malaysia yang pergi ke Singapura pergi ke Orchard Road untuk melihat bangunan-bangunan yang tinggi di Orchard Road, dan semuanya mendongak kepala. Dia sampai di Orchard Road Singapura, mendongak kepala ke atas. Psychologically it is imperial. Tapi bila Mahathir membangunkan di Petronas Tower atau Menara Petronas, orang-orang Singapura datang ke Malaysia dan mendongak kepala ke atas melihat. Memang kita daripada Bangsa Kedah semua bangga dengan kehebatan Dr. Mahathir kita punya Dr. Mahathir sini. Dan satu lagi dia punya bahasa dia pemerintahan dia kata bapa pembangunan Malaysia, bapa pembangunan dia adalah bapa ekonomi Malaysia. Masa pemerintahan dia memang rakyat Malaysia memang dalam keadaan yang kita kata tenang dan perniagaan nampak macam rancak. Saya sebagai rakyat Malaysia berasa bangga dengan mantan Perdana Menteri Malaysia Dr. Mahathir kerana dia membawa banyak pembaharuan untuk negara Malaysia. Dia sangat berpengetahuan luas. Kami sangat banggalah dengan beliau. Begitulah sosok Mahathir di mata rakyat Malaysia. Setelah ini 1 jam lebih dekat masih akan menggali kisah hidup Mahathir Mohamad usai jeda berikut. Nah, ini soal hubungan antara Malaysia dan Indonesia. Ini seperti love and hate relationship begitu ya, Tun ya. Kita serumpun, tapi kemudian hampir selalu ada saja peristiwa-peristiwa yang membuat percikan-percikan antara dua negara. Misalnya batas antar negara, kemudian TKI TKW, belum lagi soal kebakaran hutan juga ramai juga ya Tun ya. Pendapat Tun mengenai hubungan kedua negara ini nih bagaimana itu? Ya, kita satu rumpun bangsa. Ramai daripada penduduk Malaysia ini berasal daripada Indonesia. Kita anggap orang Indonesia sebagai saudara kita. Tetapi antara saudara pun ada perselisihan. Jadi kadang-kadang puak yang keterlaluan mengambil kesempatan kerana kepentingan-kepentingan lain. Kita tidak boleh beri terlangsung kuat tekanan kepada perbuatan segelintir manusia. Indonesia mempunyai 240 juta manusia yang berdemonstrasi kadang-kadang cuma 100-200. Takkanlah kita nak guna 100 orang punya tindakan untuk memburukkan hubungan
melihat untuk Indonesia saat ini, dulu dan sekarang ekonominya, menurut Tun bagaimana? Ya, saya melihat Indonesia sebagai sebuah negara yang mempunyai potensi yang cukup besar. Mereka rajin bekerja, mempunyai kecekapan kerja tangan, terlatih berpelajaran. Tetapi untuk menghasilkan sesuatu daripada aset yang ada ini, perlu ada satu rangka. Rangka itu dibuat oleh pemerintah. Kalau pemerintah membuat rangka yang baik, Indonesia akan lebih maju daripada Malaysia. Di Malaysia juga dulu pertumbuhannya tidak begitu pantas. Tetapi bila saya ambil alih, saya kaji balik, ada benda yang kita buat yang tidak menyumbang baik kepada negara, kita buangkan itu dan kita cari contoh. Malaysia mengambil ada Look East Policy, pandang ke timur, di mana terdapat negara Jepun, negara Korea. Kenapa mereka maju? Sedangkan mereka melalui peperangan, rosak, teruk, tetapi mereka pulih dengan cepat. Kita hantar penuntut-penuntut kita ke Indonesia, ke Jepang dan juga ke Korea untuk belajar bukan saja ilmu tetapi budaya. Kerana budaya yang menentukan seseorang itu, satu komuniti, satu bangsa itu maju ataupun tidak. Budaya di sini melibatkan nilai hidup. Kalau kita mempunyai nilai hidup yang mengandungi kerajinan, amanah, perasaan malu kalau gagal, ini terdapat di kalangan orang Jepun. Sebab itu kita cuba tiru. Sebab itu Malaysia apabila terima Look East Policy ini melonjak naik. Kalau begitu, artinya Malaysia banyak mencontoh ke negara-negara yang lebih maju, gitu ya. Dan itu diterapkan. Semua yang berinisiatif adalah pemerintah. Pemerintah mesti memain peranan, tetapi pemerintah sahaja tidak mencukupi. Kita anggap Malaysia sebagai Malaysia Incorporated, iaitu sebagai sebuah badan dagang perniagaan di mana pemerintah dan private sector bekerjasama untuk membangunkan negara. Ada masukan apa Tun untuk kondisi Indonesia saat ini? Apa yang harus dilakukan? Ya, kita kalau terlalu banyak politik, kita berpecah, kita mempunyai pendapat yang berbeza-beza, dan kita tidak dapat mencapai keamanan dalam negara, maka agak sukar untuk kita membangunkan negara. Perkara utama ialah mengurangkan sedikit politik dan menumpu kepada masalah negara, menyumbang kepada pembangunan negara. Untuk itu kita perlu keamanan. Dan kita perlu terima kalau kita gagal dalam sesuatu, itu harus diterima oleh kita. Baik, Tun, saya masih ingin bincang lebih banyak lagi dengan Anda, tapi kita jeda dulu. Saat lagi kami kembali. Dan Republik Indonesia yang kedua, Pak Harto, betul nggak Tun itu sudah menyukai atau mengagumi sosok ini jauh sebelum Tun menjadi Perdana Menteri? Ya. Pak Harto adalah satu pemimpin yang berjaya dalam keadaan yang cukup rumit yang berlaku di Indonesia. Saya tidak soal tentang peribadinya, tetapi saya anggap sebagai pemimpin Indonesia. Bukan untuk saya untuk nak tentukan siapa jadi pemimpin Indonesia. Jadi saya terima dia dan dia pun terima saya. Dan kita mempunyai persefahaman yang baik. Ada benda-benda yang kita tak setuju, tapi itu perkara biasa. Ya, apa yang kita setujui, kita cuba capai satu kata sepakat. Dan pada masa itu kita sedang menubuh ASEAN. ASEAN memerlukan pemimpin
Dan pemimpin sebuah negara yang begitu besar seperti Indonesia memang dihormati. Dan pada masa itu ASEAN tumbuh kerana ada fokus pemimpin. Kalau kita tukar pemimpin sekejap-sekejap, sukar bagi kita untuk fokus dan tentukan matlamat. Jadi dengan Pak Harto saya tahu apa pendiriannya, apa kehendaknya, apa caranya, dan agak mudah bagi saya untuk interaksi dengannya. Baik, Tun, ada tayangan yang akan kita saksikan bersama-sama di sini. Betul nggak pada saat Pak Harto wafat, saat itu Tun ikut menangis? Ya. Tun dekat sekali dengan Pak Harto. Ya. Dekat sekali dengan Pak Harto. Ada kenangan apa Tun dengan Pak Harto? Sahabat, bukan saja pemimpin sebuah negara, tapi sahabat, hubungan personal. Saya anggap dia sebagai abang. Kita tak ada masalah. Saya boleh bincang dengannya dengan secara terus terang, dapat tahu tentang pandangan masing-masing dan apa tindakan yang perlu kita ambil. Yalah, saya kalau boleh tak nak fikir tentang itu lagi. Kita semua akan pergi akhirnya, walau seberapa tinggi, situ juga. Itu masanya. Satu hari masa saya, itu kita terimalah.
Tun mungkin ada salah satu peristiwa atau kenangan begitu pada saat bersama-sama dengan Pak Harto yang bisa diceritakan kepada kami, yang tidak bisa Tun lupa. Saya tak lupa makan gudeg, makanan Sentral Jawa, Jogja. Ya, Jogja. Ya, saya di rumahnya. Saya masih ingat itu. Perkara kecil tapi itu selalu terlekat dalam ingatan saya. Apa yang membuat Tun ingat terus peristiwa itu? Makanan itu dianya begitu berminat, diceritakan bahawa sehingga ke Belanda juga ada makanan itu. Bagi kita nasi lemak, tapi gudeg ni ya. Itu perkenalan pertama Tun dengan nasi gudeg? Iya. Baik, ini andai Tun diminta, ini kita berandai-andai ya Tun ya, misalnya Tun ada yang minta untuk memimpin Indonesia misalnya dengan 240 juta orang yang ada di sana, maukah Tun memimpin negara yang sebesar ini? Terlalu besar untuk saya. Indonesia mempunyai ramai penduduk, banyak pulau-pulau, berasingan dan banyak bahasa. Saya tak mampu. Saya bernasib baik cuma Malaysia saja, penduduknya tak ramai walaupun berbilang kaum, bilang agama, tapi saya faham budaya mereka dan saya tahu menyesuaikan diri saya dengan mereka. Tapi saya tak mampu untuk Indonesia. Itu terlalu besar untuk saya. Jadi menurut Tun tidak mudah memimpin Indonesia? Tidak mudah. Kami saat ini sudah berada di rumah kediaman beliau di kawasan Alor-Setar, Kedah, dan rumah ini sendiri didiami oleh Tun Mahathir sejak beliau lahir pada tanggal 20 Desember 1925 hingga beliau menjelang menikah pada tahun 1957. Dan rumah ini sendiri saat ini masih dijaga keasriannya oleh pihak Arsip Nasional Malaysia. Dan untuk mengetahui lebih jauh tentang profil Tun Mahathir, mari ikut saya. Rumah keluarga Tun Mahathir terletak di pusat kota Alor-Setar, Kedah, atau sekitar 470 km sebelah utara kota Kuala Lumpur. Di rumah inilah Mahathir kecil lahir dan menghabiskan masa remajanya. Setiap sudut dari rumah panggung tradisional Melayu ini dilestarikan sesuai aslinya ketika masih ditempati keluarga Tun Mahathir sejak tahun 1900 silam. Kedua orang tua Mahathir Mohamad adalah orang terpandang di kalangan warga Kedah. Ayahnya, Muhammad Iskandar, adalah kepala sekolah pertama sekolah Inggris pertama di Alor-Setar yang kini menjadi sekolah kebangsaan Sultan Abdul Halim. Sementara ibunya, Wan Tempawan binti Wan Hanafi, tergolong kerabat di Raja Kedah. Kehidupan Mahathir muda tidak selalu mudah. Pada saat Perang Dunia Kedua pecah, Mahathir sempat berhenti sekolah dan membantu ekonomi keluarga. Mantan Perdana Menteri ini bahkan sempat membuka warung kopi, warung buah-buahan, serta kerajinan tangan di Pasar Rabu, Alor-Setar, Kedah. Kegiatan ini dilakoninya selama 4 tahun. Mahathir memiliki tempat istimewa di hati rakyat negeri jiran, maka tak heran bila rumah kelahiran sang founding father Malaysia ini kini dijadikan museum bersejarah yang bisa dikunjungi warga dan wisatawan agar lebih mengenal sosoknya. Dari Alor-Setar, Kedah, Dodi Kusmayadi, Dimas Purnomo, TV One mengabarkan. Tun, kita bincang mengenai masa kecil ya. Pada saat itu pastinya ada masa-masa sulit mungkin, Tun ya. Pada mungkin tahun-tahun berapa dan pada saat usia Tun berapa pada saat itu mungkin masa-masa sulit yang dialami oleh keluarga? Masa Jepang kita di masa itu kita tidak ada pendapatan. Saya terpaksa jual pisang goreng di pekan-pekan kecil.
Itu kita memang mengalami kesusahan. Pada hari Rabu kita ada pasar dan saya di situ untuk jual pisang, kadang-kadang ada gerai kopi. Masa itu kita susah, kita hidup sebagai orang susah. Kerana pada masa itu bapa saya yang menerima pension sudah tidak dibayar pension lagi. Dan ibu tidak? Ibu kadang-kadang buat kuih, dia boleh buat tapai dan jual, dia karang bunga jual, cari makan secara sederhana lah, saya sedikit. Antara ibu dan ayah, mana yang Tun lebih dekat? Ibu. Ibu. Kenapa Tun? Ya, dia lebih dekat, dia memahati segala-galanya, dia mengajar saya agama dan banyak pengaruh daripadanya. Bapa dialah tak begitu dekat lah, walaupun dia juga ada memberi tunjuk ajar. Kalau saya bantah sesuatu, saya takut dia mungkin akan dengar saya, tapi dia tak pernah buat demikian. Tapi perasaan takut tu kepada bapa memang ada. Dia dahulu menjadi seorang guru, jadi dia kadang-kadang mengajar abang saya, mengajar saya, dan saya dapat banyak panduan daripada bapa saya juga. Jadi karakter tegas Tun ini dapat dari mana? Ya, bapa saya ini seorang yang tegas juga, dan saya sendiri ikut karakter itu. Baik, ada mungkin masa-masa kecil lain yang Tun sampai sekarang ini tidak bisa lupa dari benak Tun. Boleh cerita? Ya, banyak benda yang saya tak lupa, terutama nasihat-nasihat daripada ibu saya. Jangan ambil apa yang bukan hak kamu. Jangan ambil. Jadi jangan curi. Ini jadi pengajaran. Kalau saya berasa teringin untuk mengambil apa-apa pun, nasihat ini datang balik. Dan cara hidup saya, nilai-nilai hidup yang dipegang oleh saya. Umpamanya saya nak uang untuk beli pen, tak banyak, 90 sen saja. Tapi ibu saya tak bagi duit. Dia suruh saya angkat air untuk jurus pokok melurnya, baru saya dapat 1 sen. Jadi you have to earn. Kalau apa you nak, you usaha, boleh dapat. Jangan minta. Jangan minta percuma. Oke, dan itu berlaku untuk seluruh kakak juga. Ya. Baik, sebetulnya Tun ini waktu masa kecil cita-citanya jadi apa sih Tun? Saya pada masa itu tidak ada cita-cita yang besar, kerana bagi penduduk di situ di Kedah pada masa itu, harapan kita untuk menjadi kerani dalam pejabat, dapat gaji setiap bulan, itu dianggap sebagai satu kejayaan. Dulu politik diharamkan, kita tak boleh berpolitik, ini untuk raja-raja saya. Di situ kita belajar berkenaan dengan politik. Dan kita dapati bahawa akhirnya negara boleh jadi merdeka dan peluang lain sudah bertambah. Jadi saya tidak ada cita-cita untuk jadi Perdana Menteri sama sekali. Sama sekali tidak terfikirkan begitu ya. Saya masih ingin bincang dengan Tun sebetulnya lebih panjang lagi, tetapi waktu kita sudah sampai di sini saja Tun. Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk kami untuk 1 jam lebih dekat TV One. Kami berharap Tun tetap sehat. Terima kasih. Dan tetap kritis untuk Indonesia, untuk Malaysia dan untuk dunia. Baik, Tun, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak terasa sudah 1 jam saya mengajak Anda membongkar buah pikiran seorang Mahathir Mohamad. Dan Kuala Lumpur kala malam menjelang pun semakin gemerlap. Sampai di sini 1 jam lebih dekat bersama Tun Mahathir Mohamad. Dari kawasan Bukit Bintang, Kuala Lumpur, Malaysia, kita akan jumpa lagi pekan depan dengan tokoh-tokoh yang lain. Sampai jumpa.